Trend Alert ku Tessa Peters. Osea bo ke bai un stap mas leu i bo ke kuminsá planta bo mesun berdura i frutanan, no tin mihó kaminda pa bai ku aki na Green Vibes. Na kaminda pa i for di bo supermerkado preferí bo ta topa ku Green Vibes den e edifisio di King Plaza nèt pariba di Taco Bell Sasaki. Einan ta kaminda bo por haña bo kosecha di temporada fresko, orgániko i non-GMO. Nos tin paprika, spinaka, maishi fresco, komkomber, eggplant, patia, bean sprouts, freshly sprouted tur dia. Sin pampunanan ku nos a kòrta a kaba, nos tin nan henter tambe. Tin cherry tomatoes, yambo, mango, un bliss pumpkin hopi dushi. Pori su propio kunuko pa e rèkinan di Green Vibes, spruitjes, microgreens, wheatgrass, tur bo por haña fresco serka nan, pero tambe tur e nesesidatnan pa bo planta nan bo mes. Leuk proyekto pa vakansi grandi aki ke muchanan. Tur sorto di metodo inovativo pa planta, inkluso varios sistema di hydroponics ku bo por pone literalmente unda ku ta pa planta bo pampuna, maishi, artichoke, squash, siboyin i mas. Si esakinan tur ta Flood tables, anto bo por adaptá nan na e manera ku bo ke. Bo por usa nan pa ebb and flow, manera esun aki, kaminda e awa ta subi i baha, pero e ta usando e mesun awa bèk over and over. E otro sistema di flood tables ta eksponé un selekshon di lechuga ku fásilmente bo mes por planta òf kumpra fresko pa kome. Heerlijk. Bin afó asina aki. So ora un cliente kier nan nos corta nan anto y keda un saco. Nos tin greenhouses nan den diferente size manera esun aki nan. Y si nan ta proteha e crops ke bo por pone pafó anto tur cos ta protegi. Green Vibes Sasaki den King Plaza net despues di Taco Bell Sasaki.